So it took seven good designers, fashion designers, 13 good working days to design and make this Davido wedding gown. Really? Really? Seven good designers, 13 good working days? Eh? That means you might likely not see this same design anywhere. It's just customized for Davido. What do you think about this dress and the days and the designers? Oya, watch the process. Don't forget to drop your comments on how and what you think. You see this outfit wey Davido wear for this im wedding? This one, yes, this particular one now. It took seven people 12 days to make this cloth. I come dey wonder, dey ask myself whether na architect wey design the structure or I no just understand. But see when the guy dey do the drawing, then see when dem don dey work am, dem don dey form wetin dem draw. Just dey watch o, just dey watch. See, dem do design, architectural design for this one. E no easy o, e no easy at all at all. Just see, no be this kind tailor, you go know say no be my person, no be choice man. Just see when they do the drawing. This fashion designing thing sha, you must still know how to draw. See when they arrange, I no know whether na tree be this or na wetin, but omo, see even the staff wey im go, see say na from wood, pure wood na im dem make am, arrange and craft everything. This guy deserves an award, abeg. The guy try. Im work come out neat and sharp. The guy too much. See the cap. Man, people dey work o. Seven people, seven people like this na im cool down, arrange this particular thing. See when they don dey do fitting, dey tidy everywhere, everywhere sharp and nice. Abeg, if you see better thing, talk say na better thing. The guy try. If you get this designer, if you get him phone number, give me, make I save am. Anytime wey I get money, by this time next year, I go call am, make him sew for me. The guy good, omo.